Ntxawm, chim siab tsi, cas yus tsis hlub yus tus kheej ntej na, noj tshuaj tsi os. Koj tus me nyuam mos ab ntxim hlub tag npaum, koj tsis hlub los? Tsis coj mus thoob txoj hmoo, tsis coj mus nej yuav muab lub qhov muag ntsia xwb yuav li cas. Twb nqos tsis tau, twb tsis nqos li na. Tauv tod ha. Muab ciab thiab li. Hauj sam mas lawv hais tias yus noj tshuaj, yus txoj sia no yus tuag mas yus muaj cov niag dab phim pej, muaj cov dab phim pej siav siav nyob puag saum tej pob tsuas mas txom txom nyem heev no. Dab na, qhov dab na, yus noj tsis lav tsi li. Tsis tau qhov nyiaj li, ntawd dab laug lawv tsis nyob lawm, lawv nyob los yog mus nqa laib lawv tsis nyob ces mus nqa tsis laib qhov nyiaj tsis tau. Koj tsis ua li kuv hais, kuv tsis ua li koj hais, nyias yuav nyias siab ces thiaj zoo no ntag. Thaum tsis chim siab ces xav tias noj kiag, tab sis thaum uas yus hnov txawv kiag hauv yus ntag ces ho ntshai tsam tuag no thaum no ces Nej puas pom li na? Nej puas pom nws li? Ib sij mus tim thab ib lwm, ib sij los tsev ib lwm, pais nrog nws rau ntawm ib lwm no, nws los tsev tsawg. Tab sis zoo nkauj peb yuav tsum paub cas hais tsis tau ntseeg. Tshaib plab ib hnub no li os Suav. Koj yog nws niam los? Koj yog niam tais os? Ntxhais hlob los ntxhais nrab? Ruam tshaj plaws li, mus noj tshuaj dab tsi os ntxawm Suav? Koj tsis chim siab koj yuav tsum nrhiav kev mus li. Chim siab npaum cas los hauv kev muaj ntau, txhob noj tshuaj. Tej tshuaj no tsis hlub yus. Koj noj kiag tsis yog tias koj noj kiag koj tuag kiag ces kuj dim. Noj tag zoo li no ces tsim txom yus dhau lawm. Kuv thiaj li noj xwb. Neb muab dej no ntau rau kuv haus, kuv tsis xav tuag. Koj noj dab tsi na, ua cas koj nyiam rau koj tsis hais kuv, tsis hais kuv ib los li, kuv xav hais tias koj hais tias los txog ces koj tsis pub mus lawm no cas koj ho tsis hais. Hnub yuav mus no es cas neb twb ho, neb tsis qav tos, neb twb tsis sawv los hais li. Kuv tias nyab, cas ho noj tshuaj no ces nws hais rau Swm tias, tim Swm mas kuv yog kuv nco Swm dhau kuv thiaj noj mas kuv noj ntsis ntshe muab noj tau ntau ntsis. Tab sis yuav kaum ntsis tsis tsawg li no. Ua cas thiab yus twb mus paub li. Ces thaum nws tseem tau no nej tsis nrhiav cov tshuaj kom ua qia qia neeg kom nws ntuav na. Yawm kiag quav qaib los ua kua rau hauv lawm, kuv mloog lawv hais dab neeg a. Thaum nws tseem tau no ces nej yawm kiag cov quav qaib es coj los ua kua rau nws haus tag nrho ces nws qia neeg ces nws ntuav tag nrho tawm no ces tej zaum nyob yuav dim. Lawv hais li ntawd. Lawv cov neeg es noj noj tshuaj no, yeej noj tshuaj ces lawv muab quav qaib thiab quav aub los cawm nkaus ho. Tus me aiv tus no yog tus hlob tus no. Tseg tej me nyuam ntxim hlub tag npaum no, tej me nyuam twb tsis paub quav tsi li na. Twb yog kiab tshaj plaws os. Hlub tshaj li os. Cas koj me yuav tsis xav zoo zoo mam li ua tej yam no, ua dog ua dig lauj. Xav tias npaum li no lus xwb yeej tsis xis yuav noj. Txhia zaus zoo nkaus li nkawd. Nej puas tau neeb kho nkawd mas tej zaum nkawd, tej zaum muaj dab tsi tshoj siab os. Yog muaj kev kho kho siab lawm mas tej zaum yeej muaj yam dab tsi los tshoj siab lawm. Me ab, ntxim hlub luaj li, me tsis hlub nws li lawm lauj thib no na. Ntxim hlub tiag tiag li na, niam tsis chim siab niam noj tshuaj los tshuav me nyuam na. Yog. Ib yam tias tej zaum nej tsis tau neeb kho nkawd ces ntshe puas tau neeb rub kom hmoov sib txig na. Nkawd amen lawm no los? Amen nkawd xwb ho tsis amen nej me nyuam. Ua los yus ua yus ntsug to xwb laib kawg mas. Lawv twb tsis tau tuaj tshem nej dab qhua ne. Tsuas yog tias coj mus tham tid thiab nkawd tsuas yog tias nkawd qhib nkawd lub siab mus rau tid xwb, tsis ua cas.